Вайна хилларг хӀун ду техьа? Вай муха хийцадина техьа? Вай уммат ламаз тесна дуьтуш ду. Пайхамар тӀедоьссинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа цхьа нах хир бу, ламаз тесна дуьтуш, дегӀан ламазаш тӀехь болуш, уьш жоьжахате гӀур бу бохуш долу аят. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Жабраил, шен уммато ламаз тесна дуьтур ду. ХӀай Жабраил, шен уммат ламаз ца деш хир ду». Жабраил боху: «ХӀай Мухьаммад, хьан умматах цхьа нах хир бу хьуна. ХӀара Делан дин дерриге духкур ду хьуна царна кӀеззиг даьхни бахьана долуш. Ламаз тесна дуьтур ду хьуна цара. Дала хьарам дина хӀумаш дехаш хир бу хьуна уьш». Вай хьал муха толур ду техьа? Вай умматан толам хир бац шуна ламаз дарца а бен. И ламаз дац вай вочу хӀуманах духадохуш дерг. И ламаз дац Дала ца магийна ирчу хӀуманах вай гена доккхуш дерг. Вайна кхачо ю шуна и ламаз деза хиларгахь АллахӀан гергара хилар. Хьуна кхачо яц и ламаз деза хилар АллахӀа стигалара и доссина хиларца. Хьуна кхачо яц АллахӀ Дала ворхӀ стигалан тӀера и доссина хиларца. Далла бохург деш хилалаш аша, вежарий. Далла де бохург тасалой хилалаш аша. Дала вахьйу динарг кхочушдеш хилалаш аша. Дала тӀедиллинчу хенахь 50 яра шуна уьш. И пайхамар дӀа ца велира шуна дастар доьхучуьра, хьо бахьана долуш ца волуш, пхеанна тӀе охьадалалц. Пхи ламаз ду шуна, 50 ламаз дина санна ял ю шуна. Ламаз нур ду шуна. ХӀунда лела те вай боданашкахула? Дуккха а бу вай бала балхош, гӀайгӀахула, балахула бохуш. Бахьана хӀун ду хаьий шуна? Ламаз дечу нехан могӀарехь уьш ца хилар ду шуна. Массо а меттехь вежарий бу вай Ӏеса лелаш, бохамаш беш. Бахьана хӀун ду хаьий шуна, маьждигехь уьш ца хилар? Вежарий, Делах кхоьруш хилийша.